Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Ano mo, Daniel eh? Bah, ano na ho? Ay, Bob! Enrique? Lola, Bob, kagwapa gid sang lola ko Ay, Bob, kadamo sa mga grocery nga gindala mo Para na sa inyo la. Ilabi ni gid kay Catherine. Hala! Lola, ara bala dira si Catherine? Oo, ara sa sulod ng kwarto. Noy, hambala nga, nagkakatulog ko ha. Oo na nga. Tawga lang bala kay batiyon na to sa sulod. Ay, tuod ka lola? Oo, batiyon na. Sige, tawagon ko siya. Ga! Ga! Ga kada ha. Hambala na, Noy. Oh, Lola, Manong Enrique, nagkakatulog siya kuno. Sapat ka. Ano tong hambar mo ako? Gakatulog si Manang. Lain ko nung iya pamatyag. Uy, timing gali kay ari ko di. Akong malaga sa iya para dasig siya mag-ayo. Hambala, Noy. Ayon ako. Samtang nagahulat ako diri sa customer sa amon yung massage clinic. Maayo pa siguro manawag ko ano sa balayan. Tawagan ko sila dito. Para akong cellphone. Tawagan ko sila. Kamustahon ko sila dito. Hello? Hello, Day. Mabakal ka motorbike? Ano ang klase motorbike baklon mo? Anami. Te okay naman ka mo, dadang? Oo. Sige lang kay mapuli lang ko da. Halong ka mo da ha? Oo. Kamusta ka da man sa balay? Abaw. Oo. Ay, ma'am. Matawag lang ko liwat ha. May mapamasahe abi eh. Oo, sige. Bye. Mapamasahe ko, sir. Anong ipamassage mo, sir? Nga, kun balat ilaw, pero may nagasakit. Anong natabo sina siya ha? Daw na stiff neck ang akong tiil. Kagwapa gid sang palangga ko Ano gid ba lang tuyo mo, Enrique? Siyempre, pamasyaran ang girlfriend ko Ano pa, abi? Katahom gid sa imo, Catherine. Dasiga kay may obrahon pa, kuya. Hindi ka magdali. Akong bahala. Ang tanan nga gusto mo, ihatag ko sa imo. Kay balo ka ba lang si mama kay si papa mo, gintagaan ko na sang obra? Si lola mo, hindi na magproblema kay... Ang tanan niya gusto, ihatag ko sa iya. Salamat, salamat. Kag sinoy-noy. Kung anong gusto niya ay baklon,
Ako ang bahala sa iya. Enrique? Makahambal ka nga. Ano pang ginahulat mo? Sakay na. Gunoy-noy, Ano migo toy? kabati ka na sang kanta nga Gins? Tiyanay pa. Dawala pa ko na kabati haw. Ala, dugay na sikat na kanta. Ay, tuod? Ano na siyang kanta nga ginsaw? Amo ni balaho, pamatian mo ha. Sige be. Gilsag kung ang sapa-sapa. Ha. Daw na isahan mo ko, migo toy yaw. Pro, kabati ka na siyang pinakadugay nga kanta. Ha? Oo nakabati na ko na iya. Ote, sige be. Do hindi ko na gani madumduman. Nga ikaw mi gunoy-noy haw. Kabalo ka sang pinakadugay nga kanta. Oo gusto mong batian haw? Oo, sige di, ipabati sa akon. Aryo, Tinga daw hindi ko na mabatian haw. dugay na gani mong. Ati aring pamangkot ko ho. Ano na, migo toy? Ano nga kanta nga nagasugod sa ako kag nagatapos man sa ako. Ay, dabudla yaw. Kanta nga nagasugod sa ako, kag nagatapos man sa ako. Oo, Ano abi, migo toy? amo ni ho. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Ang Pilipino ay ako. Sugata ko. Ito si Joe man Bamakuton ko abe. Hey Joe. Yes, Lolo Ilyog, bayo gadlaw si Ibo, kamusta ka na? Ay baw. Joe, ikaw na ini? Ay, oo, no, pag ulang ko naka pakigatubag ni si Ibo, kay ti busy man ko abe. Ay, din ka naghalin haw. Sa Manila ako naghalin, no? Dito ako nagtrabaho, ti subog ari naman ko di, para sa pag, dire naman Gusto Tuod lang gadi, pre Ilyog, no? Nagaplano ako nga maubra sa isa ka radio station. Gusto mo mag-DJ haw? Oo, gusto ko gin mag-DJ. Ate, anong itawag nila sa imo kung mag-DJ ka na? DJ Netor? Oh. Gunoy-noy, kanami sang salakyan sa tubang balay niyo no. Gani mano? Iya na sang pulis. Hindi Guro, iya na sang mga politiko ay. Hindi gani. Ha? Di kay sino man nagali? Iya na yan ni father. Ha? May salakyan si Father Hao? Oo iya na. Nga nakahambal ka man si Nano Yao? Wala mo na makita ngalan sa likod Safari. Hindi na yan ni father. Safari. Hala, Noy, ano iho? Ay hala, daw pupo man sang ido. Ambot Be, palapitan ko be. Tilawan ko be. Hala, toy, pupo sang ido. Hala, mayo lang kay White matapakan ba? Kung wala ko to gintilawan, natapakan tagid to. Mi Gunoy-noy, saan o ganing birthday mo? Kwan, August 3. August 3? Ano nga tuig? Kada tuig May ganay-nay. Oy, hala. Mi katay-tay. Ano? Hari ka po di gali.
Uy, ngaw. Gusto niyo, pamahawan ko kamo? Ano? Daw nag-athag pala matinaan ko, haw? Pamahawan mo kami. Huh? Basta, mapaktan nyo lang ang tuod ko nga ngalan. Nga, anong tuod mo nga ngalan, haw? Human. Nagasugod sa R. R? Balaan ko na na. Rodolfo? Hindi. Rolando? Hindi. Jamay pa. Rudy? Hindi. Rooney? Hindi man. Ti ano man gali? Kay siling mo nagasugod man sa R. Arman eh. Ha? Arman. Total, wala man ka mo nakapakot. Wala lang anay pamahaw eh. Balaan man namon. Wala ka man na kwarta eh. Dungol to nga bata noy ay. Daw tripan niya pa ta. Pero, kabalaw-kabalan noy. Ano toy? Nga ang ido ko, nagatimpla sa akon kape kun aga. Tuod? Oo. Sa tuod lang toy, kabalo na ko na. Ngaw. Ginsugira, ako na sang ido ko. Aw. Toy, nagbata ba lang amon baka? Ano? Nagbata ang baka nyo? Oo. Uti, anong bata sang baka nyo, noy? Ate, siyempre toy, baka man eh. Nakadto ko bala sa isa ka pala mahawan, migo toy toy. Uti, ano nga tabo mi gunay, noy? Nagaon ko to sang kaldo. Galing, may langaw. Nagreklamo ko eh. Uti, anong hambal mo? Siling ko, ay, waiter, nga may langaw ning kaldo ko haw. Uti, anong sabat ya? Siling niya, hello, sa 5 pisos na ginbakal mo, anong gina-expect mo? Manok? Grabe ha. Pero, may gunoy-noy. Nagapati ka man na sa ginhambal nila nga. Sa siniko nga tuig, damo ang magbinulagay. Why, ko na yung nagapati. Kaya nga, halin pa na iya sang una. Nagabinulagay, gid man na iya basta hindi magsawanay. Amo na gani, toy. Ano, noy? Nga kung may nagapalangga sa imo, palanggaon mo, gid. Ha? Nga ano'y haw? Kay hindi tanan nga tao, kaya ka palanggaon, toy. Gani, noy, no? Pero, sa tuod ng balanoy. Ano, toy? Dulai nagijabalang panahon sang una kag sa subong. Oo eh. Layo-layo na gidya. Kadamo na gidya sang pagbago. Sang una nga panahon yan, oy. Nagapakasalang yang tao kun bilog ang bulan. Subong ya, toy. Nagapakasalang yang tao kun bilog ang tiyan. Kabalo ka subong nga panahon niya, toy. Ano, noy? Ay, mga apo. Ari ka mo di gali? Nagina pa balalo. Kagina pa kami nag-istorya, lo. Ay, abaw. Ngaway nyo ko di ginhaga daw. Way kaguro madala sa script lo mong. Ari na kita, Daniel. Amo matuwad ka. Kung makakita ka lang kung tani, sigurado nga manamian ka, gid. Kay balo ako nga, manami ang palibot. Bisan hindi ako makakita pero nabatyagan ko. Kabugnaw sang dapya sang hangin. Anong tawag sang lugar nga inikat? Amo ini ang Ai Beach? Nga gintawag ini nga Ai Beach. Kay sa pagtapak mo pa lang sa balas, makahambal ka na nga, ay, ipot sang kuring, ay, ipot sang ido, ay.
Pero, bisan ano pa ini nga lugar kat. Basta kaupod ko ikaw. Amo na ining lugar nga pinakamalipayon para sa akon. Wow, grabe ba? Ho. Daw sa ano bala? Upod mo ang tao nga palangga mo? Daniel? Oo. Salamat gid kat ha. Ginuyatan niya ang akong kamot. Gusto mo makanta kita? Ha? Sige. Ang paghigugma ko para gid lang ini sa imo. Kagwala sa makapabag-o sang balatyagon ko sa imo. Saligan mo nga ikaw lang ang higugmaon ko. Ang mundo ko ay naging masaya. Hello. Maayong adlaw naman sa aton mga pinalangga nga mga kanaysaga. Di naman ninyo ako, kaya ako lang di isa. Ako ang inyo amigo, Butsoy. May nagsiling na ako tagoy-toy. Pero wala sila makahibalo. Wala lang ka makabalo. Ang hambal ko lang, madaling maghanap ng kapalit, pero mahirap maghanap ng taong hindi ka ipagpapalit. Amo na yung budlay sa buong pangitaon. Ang tao lang magpalangga si mo sang tutuod. Ang tao lang bisan ano pang matabo, hindi ka pagbayaan. Ipakigbato ka bisan sino pang magbalabag sa inyo pag-aagyan. Amo na kung may nagapalangga. Ano naman? May naglabayabi na talaga. Amo na kung may nagapalangga sa inyo, palanggaon nyo gid. Kahit laka ka lang makakita sang tao nga unungan ka. Mausik isa isang oras para sa imo. Tungod ina siya nga tao, kapalangga sa imo. Kinahanglan, kung palangga man siya, nangganay ka mo duay. Ano ko naman? May matek sa mga di karoon nga ibutsoy. Wala ka lalangot ang ginambal mo, ha? Amo kina, pero practice pa ta. O gani, nasubuan man kito wala sa may nagapalangga sa akon. Yom, ni Luloy Lyong, oh, nga Butsoy. Nagibi ka naman, ang luha mo, nagwa naman, oh. Doka talaga na diri sa mall. Sulit-sulit lang ang itsura ang makita ko. Maayo pa siguro dyan, Roy. Malagaw kita sa baybay. Ano, boss? Malagaw kita sa baybay? Oo. Hagara sila ni Joseph. Si Ricky. Si Ryan. Si Ili. Si Rafael. Si Paul dyan. Sigurado nga maupod na sila sa aton. Si Romel? Siya madrive sa isa ka-auto. Sige, tawagi sila. Labi na kitang aton yung mga girls. Wala problema, boss. Tawagan sila. Si Nonali. Si Christine. Si Cheryl. Si Myra. Si Alma. Si Mariela. Sigurado gid niya malipay sila kung magupod sila sa aton. Ate, wala problema, boss. Pero hambala si Ryan, ha? Nga hindi yagid paghapiton si Aldrin. Ay, naku di, boss. Honeymoon. Grabe, ari ka dayon, Aldrin ba? Ako pa ya. Pagkabatsyag ko nga daw may plano ka mo nga maglakad.
Siyempre, nagkadto ko rin dayon. Sinapot mo? Ha? Si Maki naglagaw kami di. Nakita ka mo namon. Grabe ba? Amon ang ginasiling nga, pinagtagpo tayo ng panahon. Ay, abaw. Choy! Oy, anong kinanglan mo, Maskubado? Babakla ko di bisang kape, be. Bakit? Anong gusto mong kape, Maskubado? Mr. President, ang gusto ko nga kape, inang isog lang Ang isog? Oo. Ina ba lang kaya ko ipaglaban? Ay, abaw. Ikaw talaga, Maskubado. Basta libreng kape. Gusto-gusto mo. Ay, oo Amo niya paborito ko, Mr. President, na 50-50. Pero, Maskubado, abi mo, may isa gid kakape nga hindi ko nagustuhan mo. Ano yun, Choy Pancho? Ang kuan ba lo? Ang kapigaduhon? Puwerte ba? Toy? Noy? Ano, Loloy Lyong? Mayo pa siguro makanta ta. Sige, makanta ta. Sige, abi. Kay mamati ko. Are, pamati ka mo ha? Noy? Hataw? Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Tingaling-aling, ipot siyang kanding, gahining-hining. Noy, may pamangkot ko si imo. Ano na, lo? Kabati ka na sang istorya sang 4 ka bungol? Hala, wala pa ba lalo? Ate, 5 ka eh. Lolo Ilyong? Ano na, Toy? Pwede ka diyan ay magkapalayo sa amon. Ay, nga aman haw? Kay basi bala makakastigo kami tigulang hindi oras haw. I don't care. Nakalantaw ka man sito galing nga balita, Lolo Ilyong, ang pagpaniro sang pulis? Ay, oo. Kaluoy gani sa mga bitima eh. Ay, nabatian ko ito balatoy nga naghambal ang bata sang pulis nga. My father is a police man. Kumang ato ko tolo, masabat ko ya. Anong isabat mo, Noy? My friend Toy Toy is a police dog. Oy, Maskubado, ngari ka man, di ka naghalin? Dito sa balaylo nagkuro kanta-kanta. Ay, abaw, nagkanta ka naman? Oo eh. Ginperwisyo mo naman ang mga tupad balay mo? Nga, nakalagaw ka man dito, Maskubado, haw? Anong kinahanglan mo, Tito? Ate, siyempre, mapalibre naman ang kape eh. Bawa, pamatyagan nyo sa akon. Libre lang inalagas ba? Ano pa, be? Dumalain man ang buot na sinaman. Ay, sus malain ang buot mo? May buot ka na, haw? Mayo, kaya rin na kita sa lugar ngayon eh. Boss? Aldrin, ano man ang reklamo mo? Ano man ay klase bay-bay ng kantuan taman? Do hindi ko kaintindi do, puro sagbot ang tubig. Amoy ning bay-bay nga gusto ko nga ipalumsan sa imo. Lumsan mo gid gali si Aldrin. Ate, guan ni Aldrin gali sini, kuan. Daw siyo koy. Amugid. Pero boss, may nakita ko. Babae kag lalaki. Ano? Sino? Ito boss Dawala man boss. Malakat ata boss Anong malakat Ikaw karon Aldrin. Daway man kuya sang nakita boss. Labo na gurong mata mo ay. Don't forget to like, share, and subscribe.